Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай къамашта юкъера эздел, хоза гӀулакх. Из болх дӀабахьа гӀо де вай студе хьоашалгӀа енай БӀархой Мадина. Мадина, маьрша йоагӀийла. Маршал да, шийшил хила. Мадина, вай мехка дукха къамаш да-кх. ТӀаккха цу юкъе, царна юкъе бувзам лоаттабеш, вӀашагӀдетталараш хул шун, цхьацца вай мехкаца дувзаденна долаш дола яхьаш яле, хьаьшал боагӀаш хьаьший бале, цу юкъе дакъа лоацаш хул-кх хьо, дукхагӀа долча хьале, кулгалхо йолаш хул. Цу балхаца хӀанз Ӏа беш бола болх, цун хьал тахан из вай мехка мишта латт, хьоахаде вай. Кхыча къаман тоабаш вай республике йола дукха ха я, Мухьаммад. Уж хьакхоллаш, уж дегӀайоалаеш, уж царна болх бовзийта, малагӀа никъ шоай дӀабахьа беза белгалбоахаш цхьацца кулгалхой хержабар оаха юххьанца. Вай мехка бахаш кхыча къаман дукха нах ба, вайна бац аьнна хеташ наха дӀахайта яхаш. ХӀана аьлча, гӀалгӀашта юкъе дӀаийна бахаш бале, шоай культура йолаш, шоай традицеш йолаш бахаш нах ба, шоай мотт болаш. Шоай оамал я цар. Оамал я, хоза гӀулакхаш да. Эздел яхаш дола хӀама вайна юкъе бахаш хилча, хӀаьта а дукхагӀа йола укхаза-безам вайца болаш леладу цар, хӀаьта а шоай хӀара къаман Ӏа белгалдаьккхача, шоай эздел хоза долаш, хоза начӀал йолаш нах ба, хоза культура йолаш нах ба. Из юххьанца из оаха кхайкарал даь, тхо уж дӀадайза-дайзийта, из вай республике ший цхьа тоаба хьагул хьаяь царех хӀаране шоай кхыча къаман нах, шоай ераш тоабаш, зӀамига-зӀамига тоабаш хьаяйта, цул тӀехьагӀа йоккха тоаба Ассамблея народов Ингушетии аьнна хьаяьяр оаха. ТӀаккха тхоай тоабашкара оаха хьаийца болаш ба пайда, цу наха хьахьекха болаш ба шоай болх, вайцара бувзам, вай республикера барт, масса долаш дола хӀама вай телевидени, радио чу, цар шоай хьабеш болча балха доаккхаш долча загатаца, масса метте комиссешта юкъе министерство, бувзам лоаттабеш йолча министерство доал деш, уж нах шоайна гонахьа гулбаь, шоайла баша-баша дӀахо оаха никъ дӀабихьача, тха болх бӀаргабайра Россе мехка йолаш йола эггара йоккха йолча тоабе, тахан государственный статус йолаш йола Ассамблея народов России в Ингушетии аьнна хьаяьй из. ТӀаккха тахан тхо филиал я цу йоккхача тоабе. Из белгал вай дахар, вай цу юкъе дахар тхона доккха той да, хӀана аьлча, дукха къахьийгад, хӀанз 20 шу доал тха тоабаш вӀашагӀкхийтта, 20 шу. Дика болх ба чу. ТӀаккха цу юкъе боагӀа аьрмалой, гуржий, татараш, узбекаш, таджикаш, гӀазкхий, эрсий нах, дукха кхыча къаман таджикаш, казакаш, месхетинцаш, казакаш ба, казакаш ба, дукха-м бац уж вайна юкъе, дукхагӀбараш узалуш ба-кх царех, хӀана аьлча. Цхьа дика хоза хор-м да шун, цу кхалнаьха хор казак. Казачество. Казакаш. Уж ба, казакаш ба. Казахаш, цар се вай дукхагӀа вайцига бахаш бараш, вай фусамашка Несаре хинна баха бехка ба, тӀаккха цхьабар уже дезал кхийна узалуш бараш ба, хӀаьта дӀатахкача-м шортта ба вайцига бахаш кхыча къаман нах. Цунга хьежжа тахан вай республико, вай паччахьалкхено, вай паччахьас, вай правительствос, министерстваш массанахьа бейза-бейза дӀакхайкабаьчул тӀехьагӀа, доал деш, чуваха везачоа фусам луш, арависачоа новкъостал деш, гӀурба из дале, ХьажцӀа ваха везаш из вале, цу тоабашта юкъера белгала из орца дийха болча наха вай паччахьалкхено новкъостал деш хилара, иштта маьрша болаш, вай санна паргӀата укхаза бахаш хилара тха вӀаштӀехьадоал-кх тахан, цхьа хоза хьона из жоп дӀадала вӀаштӀехьадоал са, хӀана аьлча, хьабаь болаш ба болх дувца кхаламчат. Атта сона яхе, цу балха гӀо деш болаш бола нах, юххьанца из хьакхоллача хана къахьегаш лаьттачарна баркал ала лов сона, хӀана аьлча, Элчан зама денз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу хана, халифат йолча хана, цу доазонашта бахаш болаш бола кхыча къаман нах жугтий хилба уж, кхыдола ди лелабеш бола нах хилба уж, царна моаршал дӀаярний халифаш бусалба дина хьалха лаьтта, хӀана аьлча, Царга хӀама оалийташ хиннадац, болх бе, баха, кхыдола гӀулакхаш леладе, маьрша хиннаб уж. Вайна хоза масал да из. Вай дахар тахан йоккха паччахьалкхе я, Российски Федераци, ший низам, ший конституци йолаш. Вай государственность, вай мохк ба вай гӀалгӀай. ТӀаккха из бух а болаш, е болх 20 шу хьалха денз дӀаболабе, тахан денга хьакхаччалца хоза хьадоаккх шо. ТӀаккха цу юкъе чуйоагӀаш йола тоабаш берригаш бусалба дин леладеш мичай. Ший-ший цхьацца де болаш ба-кх уж. Цар хьахетаргахьа, о, вай мехка сона ховш дий хьона, вай оал царех дий хьона духовные центры. Уж моттигаш йолаш я вайцига. Цхьаккха цар бокъо тоӀаяь, уж цхьа дог ийша хургболаш хӀама дац, Ӏаьдала оагӀорахьа вайга хьахетаргахьа. Из хьоахаделла кӀезига. Уж нах бий, иштта атта бац уж хьатӀаувса. ЦӀа дале, шоай цӀагӀа ца хилара узалуш, эхь хеташ, цӀерчо фу хургда хьогӀ из аьле кхералуш моттигаш нийслора. Шоашта кӀоарга вай къам ца довзачарна хинна хургда-кх уж хӀамаш кертача. Кхерам хул юххьанца. Кхерам. ТӀаккха уж нах цхьацца, дунен тӀа дахаш нах ма дий вай, хало йоагӀа, валар-висар доагӀа. Ца ховш венна, газ иккха венна, царна юкъе е угар хинна дукха лозабаь байна, азербайджанцаш бале, кхыбараш бале, къамашта юкъе иштта вайна санна нийсденна царна уж хӀамаш. Цу хана уж тоабаш хиларга доккхал деш, вай паччахьалкхено, вай кулгалхоша чӀоагӀа орца даьхад царна массаза. Груз-200 оалий, Казахстане дахьа деза, е из дакъа, е кхыча къаман, зарубежни странашка ара, киргизаш, узбекаш уж бале. Ахчанца, бохчанца дӀаволлар вай бусалба Ӏаьдала, бусалба вар, маьждиге лувчавар, хьоарчавар, из масса долаш дола хӀама леладеш, шоаш боча лелабелга масал даьчул тӀехьагӀа, иштта хинна шоай моттигаш дӀа а лаьца, цхьавар кхайтӀа воал, цхьавар ший е гипс йой, е строительни болхаш деш бохк. Кхывар е цхьаннахьа больнице вале балха ва, цхьабараш депутатски корпусе балха ба, цхьабараш вай паччахьий совет при главе яхаш йолаш национальный совет юкъе баха ба. Министерство образования юкъе йоагӀаш йола тоабашка комиссешта юкъе ба, общественни палате юкъе ба, культурни оагӀув йолча юкъе ба. Массанахьа гӀо эшача новкъостал эш вай депутаташ, вай къамо, миска сага къахеташ ма волаш саг бита бац уж. Цунга хьежжа тахан цар фу ду? Шоаш хьадаьккха долаш да. Ялат из дале хьаийца шоаш къахьега. Нагахьа санна из иштта дале, закат доаккхаш, из хоза никъ дӀа а хьож, шоай йоӀ-маьре йоде, е саг йоалаеш хӀама хуле, вай гӀалгӀай мехка цар шоай хьоалча деш хилча дий. Хьо цецвалал хоза хьоалчагӀаш хьахьокх цар. ТӀаккха из цар культураш, цар тӀаювха гӀирс, из хӀама телевизора чу гӀолла хьекхача, берашта хӀара школе цхьацца планаш ма хулий, дӀа а баге цигача вӀашагӀкхетараш ду. ТӀаккха цу берашта цар дувц шоай вахарах лаьца. ТӀаккха царна хов, таджик малагӀа вар ва хов, циган малагӀа вар ва хов, цун малагӀа вахар да хов, акхар малагӀа никъ ба хов. Е армянин аьлча хьона, о, иштта малаш ца ховраш бераш дукха да, тӀаккха вӀаший бовзийт уж. ТӀаккха цар дезало, кхыча къаман дезалхочо, са гӀалгӀайче аьнна, гӀалгӀай Ӏаьдалах сехта байт йийцача, вай бераш цецдаллалца царна масал да из. Иштта из никъ дӀа а хьож тахан хьадоагӀа тхо, хӀара дийнахьа дегӀа дахкаре дебаш ма хилар мара тха тоабах модар ала хӀама дац, Ӏа тхьовра аьнначун аргда аз, Ӏа яхача беса, барт болча цӀагӀа во дезалхо кхийна вац йоах. Аз министерстве болх баь 17 шу да, дӀадаьннад, хӀанз из тоаба ийца йода 20 шу даьннад. Мадина, Ӏа аьлар-кх, цхьайолча хана цар вай гӀалгӀай меттала байт йийцача, сона чӀоагӀа хоза хет, сона бӀаргадайнад из. Цар дай, ноаной хьаькъал долаш болга да-кх из. Юххьанца уж Ӏобаьхкача хана цхьацца кхерам хинна бале, юстара болаш хинна бале, тӀехьагӀа вай къаман хоза оамал, из моаршал, аманат дӀабӀаргадайначул тӀехьагӀа дӀа маьрша а баьнна, иштта хьадегӀал боагӀаш латташ. ТӀаккха вай къаман вай метта байт ешар, илли ашар алар, халхар хьахьокхар, вай гӀирс тӀабувхар, вай оамал, Ӏадат дӀаӀомаяр, сий долаш да-кх из, вайна сий долаш да из, царна хоза хьокхам ба из. Из болх дукхагӀа долча хьалагӀа, цу тӀа из дӀатӀадоаккхар шо да. Хьо Министерство национальной политики, бувзам министерстве хиннай хьо, культураца массахана оагӀув йолаш хьайоагӀаш я хьо. Из хьоахаде вайна кӀезига. Из болх тахан малагӀча хьалагӀа ба вай? Эггара хьалха юххьанца из болх царна бийзийта, из дегӀабоалабе а, Ӏа аьннача беса культура болхло се хиларах, ларах сай, шоалла начӀалцара сай хӀама аз массахана леладаьд. Аз гимн язъяьр Ассамблеи народов Ингушетии. И пусть друзей пестры одежды, разрез различен глаз, одна судьба, одни надежды, одна любовь у нас всех. Цу иллеца барт бар тха. Тахан ма оалий, цхьацца хӀамаш дезац, илли дац, пайда дац, дукха да ераш. ХӀаьта бейташи, хозача дешаи, хозача оамалеи, цу иллешца дукха бувзам лоаттабаьб оаха. ТӀаккха цхьа вай юбилей йолаш республике, деза цӀай, республика кхоллара деза цӀай кхайкадеш, мероприятех кечлуш дар тхо. ХӀара къаман болаш бола этносашка шоай-шоай начӀал долаш дола бераш юкъера хьахаржа-харжа, воккхагӀвар вале, зӀамигвар вале, царех шоай хиллача бакъахьа хета, илли алархой вале, халхаваргвар вале, е дахчан панар локхаш вар вале, массаварг хьагулваь, цхьацца шиш минута царна хаалуш, попурри оал цох. Еррига къамашта духхьанца гӀалгӀай илли цар дӀа а доладенна, цу деррига къамашта иллеш цхьацца припевка тӀаоалараш да. Ха кӀезига яр, из дукха хила йиш яц попурри юкъе уж дешаш, ха йоа йиш яц. ХӀара къаман ший-ший моттиг дӀа а енна, тӀеххьара оалаш дар, «Сона еза хьо, са Россия» яхаш дола иллеца кулгаш цхьана хьалаьца оаха хьаяь йолаш я уж. Из попурри оаха дӀахьекхар вайцига баьхка мехкий хьаьший болаш, хьалха воагӀаш паччахь волаш, боагӀача дукхача хьаьшашта. Эри ар. Ӏооттаяь цар даар-м шоай культура хьахьокхаш, оттаяь истолаш шоай шу дар. Из видеозапись конкурс йолча хана Москве аз дӀахьекхар. Цул тӀехьагӀа дукха хаттараш, хьона, бакъдар дезий, вай республике цар кухни шоай национальни Ӏооттаяь, шоай даар дӀахьокхача хана, хьатӀабаьхкача арахьара журналисташта юкъе нийсбенна бар цхьаццабараш, ца тешаш хаттараш деш. Ахча денна оттадаьд шо, е укхаза дахаш да шо бокъонцахь яхаш, нах цецбахал, царгара цхьа хӀама лехаш, хаттараш дераш. Цу наха шоаш дукха чӀоагӀа цецбувлаш хьадувцар из, иштта хаттараш дар тхога яхаш. Тахан из кино оаха цига конкурс йолча хана Москве дӀахьекхача, кулгалхо зам волаш ва из Назиржон яхаш, чӀоагӀа цхьа иштта, цхьа хӀаман латташка киргиз вола зӀамсаг ва, цу тоабе заместитель волаш, цхьа чӀоагӀа дог кӀаьддолаш, цхьа ший болх безаш зӀамсаг ва из, дог чӀехка вийлхар из, из бӀаргадайча. Цул тӀехьагӀа из чӀоагӀа хоза денна, вайцига баьхкараш. ТӀаккха шоаш боагӀий аьнна дацар цар, кхыча республике цхьан гӀулакха шоаш баьхкача, сайре яр из. Мадина, аьлар, телефон хьатеха. Нагахь санна хьа тахан вӀашагӀтоха вӀаштӀехьдаргдиций, аьлар. Аз цунах кхы кхайкарал дергдац, аьлар. Иштта кӀезига вӀашагӀкхийтта дӀайистхинна вай болх, гӀулакх дийца тхо дӀацӀагӀоргда, тхо шин республике цхьан сахьата Ӏочукхоачашде. Аз аьлар, аз фу яхилга да, аьлар аз. Хьо мо хьаьша воагӀаш хилча, са тоабаш гуллургьяц яхилга да хьайра, аьнна, бегаш а баь. Из тоабаш аз хьагулъяь вай, Аса ресторане шу оттадаьд, кхыча къаман беррига къамашта, цу хана 16 яр уж организаци, шоашта духьал баьхка, шоашта стой даь, хьона, баьгӀача иштта цец Ӏомагӏа баьнна бар уж. Дуккхача къамашта юкъе Ӏо а хайна, ГӀалгӀай мехка, тхона дукха еза тхоай гӀалгӀайче, укхазара дӀадаха безам багӀац тха, укхаза тха фусамаш кхийнай, тхо укхаза даьха да, тхона ер боча яхаш, цар къамаьл деш хилча, сога хаьттача, из вайна доккха той да. Цар хьашташка вай мел хьож, царца къахетаме вай мел хул. Вай гӀалгӀай мохк, вай къам хинна хиннад массахана къахетаме. Из доал вайгара саго доаккхаргдац. ГӀалгӀай кегий нахи, гӀалгӀай мехкарий, дай-ноаной хьаьша латташ дола цӀа фусам атта цхьацца бола вайнехера вежарашка мара кхы дӀахо из цецвала хӀама наха хеташ доаккхалда из. Цудухьа вайна Ӏомадаьр вай дӀахьоргда массахана. Дала мукъалахь. Дика болх ба оаш бер. Вай къаман эшаш болх ба из, хӀана аьлча, укхаза багӀаш, лагӀаш доагӀаш къамаш, вайца бувзам болаш, вайгара хоза хӀама бӀаргагуш, вайгара камаьршал бӀаргагуш, вайгара моаршал бӀаргагуш хилча, укхаза баха шоай дезал укхаза хьалкхебе, вай оамалца дезал хилар дезаш хул уж. Шоай мотт лорабу, шоай Ӏадат лораду. ХӀаьта хоза хӀама хьаэца безам ба вай. Вайгара вай оамал, вай Ӏадаташ дӀаийца укх гонахьа дукха къамаш дахалга ховш да вай. Тахан шоай да яхаш. ХӀама де дац, дика да. Дикадар-м дӀаэца мегаргда, доаржаде мегаргда дика хӀама. Водар дӀадаккха хьажа беза. ТӀаккха мел вайна сий долаш да из, вайцига ӀовоагӀаш вола из хьаким аьлар Ӏа, сахьат даллалехь. Из миссел долаш дола хӀама вӀашагӀтеха, из мел тоабаш хьагулъяь, сахьата из болх царна дӀахьокха аьттув хилар, из шун болх лакхача тӀалагӀа тӀа къегга дика латталга, дий хьона, белгало я из. Цу хьавенача саго кхетадергда из. Укхаза вай мехка бахаш болча наха кхетадергда из. Сона-м из хов дукха, хӀана аьлча со шо долча вӀашагӀкхетараш долча дӀавийха цкъа шоца хинна хиннав. Дала аьттув боаккхалба шун, дӀахо дӀайодача хана цӀаькха а яха аз. ТӀаккха из тоаба юххьанцахьа уж кӀезига хинна яле, ӀотӀаэтталой из ха йоагӀа. ХӀанз масий вай уж, хетаргахьа 16 аьнна дукха я уж хӀанз. ХӀанз 18 уж, тхо дӀа мел довза хьатӀабетталуш баха, тхоца болх бе безам бараш дукха ма бий. ХӀаьта еррига этносаш, берригаш кхыча къаман нах дукха бахаш моттигаш, цхьа компактно бахаш моттигаш кӀезига я вай. ТӀаккха хьагулбе шоай лаха хӀама езий царна, цу хӀамана безам хила беза. ТӀаккха хьа а вена, иштта юкъе воагӀаргвар со аьнначоа, оаха луш бола никъ малагӀа ба, цун ший тоаба хьакхайкаяь хьае вӀаштӀехьа ца доале, тхоай кертера тоабе юкъе дакъашхо вий, из оаха хьаэц. А дӀахо ший уж кхы фу тхой хӀанз юкъе белгаладар. Вай соцсети оале, массанахьа уж цар мел беш бола болх дӀахьокхаш, Министерство национальной политики, культуры, образования, массанахьа уж юкъе мел баьхкачар дӀахьокхаш хилча, уж наха бовза ма бовзий. ТӀаккха царна бовзарга хьежжа, вай арахьа, Россе паччахьалкхен юкъе, цар наькъах, цар культурах йолаш йола йоккхий организацеш, конгрессаш, организацеш, цар бувзам лоаттабу тӀаккха тхоца. Царна тӀагӀолла шоай цӀерах, шоай воша Ингушете ва, болх беш ва аьнна дӀакхайкаваь шоашта Ӏодийшача, уж тхоца дегӀабехке, оаха царца дӀахо болх дӀахьу. ТӀаккха из вай къаман а, царна а хӀанз хийла моттигаш ма хулий, цӀаваха везаш, е каьхат нийсдалуш, е кхалсаг дӀаяхийта езий, е цӀаетта езий, дукха хӀама нийслу кхыча къаман наха. Из хӀанз тхона бале боацаш, вай республике деррига де вӀаштӀехьадоацар Россе паччахьалкхен кара дар дий, царга телефон хьалатехе, иштта шун саг ва ер, укхун новкъостал де деза аьлча, уж тхоца ба. Хоастам ба. Цу хӀаман чӀоагӀа атта. Хоастам ба, Дала дика болх белаш. Уж кхыча къаман нах вайна юкъе бахий уж, юрташка яле, гӀалаш яле, тӀаккха лоалахой ба-кх уж, гӀалгӀай фусамаш я, уж бах, кхыча къаман кхыбараш бахаш хила тарлу. ТӀаккха саг вай дахаш валар-валар хул, йодаш йоагӀаш хул, цхьацца цӀай хул, той хул. ДӀахьо бувзам мишта ба лоалахошцара дӀачухьежача, шоайла, дий хьона, бувзам бий цар, хьона-м из хьал довзаш хила дезаш да. ХӀанз армянка йола жез кулгалхо Женя яхаш, Джема я из, Арцруновна Епремян. А так оаха тхоай юкъе иштта атта Женя оалар, сона аз аьннад, Джема, сона хоза хетт аз, иштта мара хьа цӀи йоаккхаргьяц аьнна. Тахан из кхалсаг йолча чудоагӀа адам дий гӀалгӀай. Цунца бола лоархӀам доккха хӀама да. Эздий саг вар цун цӀен-да. Янгаян Самвел яхаш вар из. Дала, ший иштта, да, ший бахьан Ӏоажал кхачара, укх дунен тӀара дӀаваха саг ва из. ХӀаьта йоккха цӀи йиттай цо ший лоалахошта хьалхашка. ГӀалгӀай мел дукха адам дар хой хьона из дӀаволла араваьккха аьнна, цунца Ӏадика ювца баьхка. Вайнаьха кхыча къаман нах берригаш цхьана вӀашагӀкхийтта, тахан а тӀехьа цунна из лазар хьадайдеш, цунца цхьана барт болаш бахаш я лоалахой, и тхо а массадараш оагӀув лаьца цу кхалсага чӀоагӀа орц даьккхар оаха. Уж мо моттигаш дукха я, хӀанз Акбар яхаш ва таджик руководитель ва из, Рашидов Акбар яхаш, таджикский тоаба. Цунна йиӀиг маьре яхар дукха ха йоацаш. Вай ресторане укхаза хьоалчагӀ деш бар уж. Цу хьоалчагӀа хьо дӀааьлча тешаргвац, уж шоай кхыча къаман уж форма ювхаш, цхьа оагӀув цун бараш а, из истолаш хьалдизза багӀаш гӀалгӀай вай, хьоашалгӀа баьхка, Акбар тха лоархӀаме ва, оаха лоархӀаш лоалахо ва яхаш, цига мел баьгӀа вайнаьха нах. Из цхьа шу дӀахьош цхьана. Хоза болх ба из, хоза хьокхам ба из, хоза масал да из кхычарна. ТӀаккха тӀехьалена хӀама да из. ВаллахӀи. Масал да вай берашта. Масал да, хьокхам ба, геттара дӀахо дий хьона, дӀатоаде дезаш, лакхде дезаш хӀама да. Мадина, хӀанз вай программа дӀаерзаеш, вай мехка бахаш болаш бола вай къаман нахага, кхыйола тоабашка мотт кхетабеш уж беце, дӀа-хьа лоалахош аьнна, дӀакхетабергба уж. Хьаала чам болаш дола хӀама ала йиш йолаш я-кх. Вай мехка цӀена уйла йолаш, кулгалхой болаш, дӀаболхаш болча наха, тахан цу наха лоацаш дола гӀо а, вай дезала оаха дӀахьош болча балха, цу ишколашка уж нах дӀакхувлаш, царна уж бовза бовзийташ, цар хьаладовзийташ, уж бувзам чӀоагӀа бе тхо гӀерташ, оаха хьегаш дола къа, вай къамо хьегаш дола къа Дала маьлехьа долда аьнна ала безам бар са. Из шоашта лоаттаделга а ховш, лоархӀам болаш, цунах кхоачам хеташ, вай къам деза дезаш, вайна юкъе бахаш болча цу наха тахан санна барт чӀоагӀлуш, машар чӀоагӀлуш, цхьаккха тӀемо вай бӀарга ца белхабеш, барт, бувзам Россе чӀоагӀлуш дӀадаха Дала низ лулба вайна. Бусалба наьха герз дуӀа да йоах, хоза дуӀа дар Ӏа даьр. Дала иштта долда из. Дала дӀахо оаш беш болча балхах лакхагӀа толамаш даха аьттув лулба шун. Вай мехка бахаш болча наха, хӀанз оаш хьегаш долча хӀаманца лерхӀам болаш санна хет сона. Маьрша хилда вай вахар. Хьона укхаза хьаяра АллахӀ раьза хилва. Хьамсара хьежархой, цу тӀехьа чакхдаьлар тха тахан вӀашагӀкхетар. Ер из аьттув болаш дахалда шо, Ӏадика хийла шун.